O'n i wedi bod yn ffilmio Invictus am 2 fis, rhan fwyaf yn Cape Town. A oedden ni'n symud rheoliad, oedd pawb yn mynd, y criw a'r actorion i gyd i fyny Johannesburg. Oedden ni'n diel greu y ffeinal yn Ellis Park, lle oedd y ffeinal yr 95 De Affrig yn erbyn Seland Newydd. A trwy gydol y ffilm, oedden ni wedi bod yn gweithio'n galad i wneud fy ngwaith cartra, gwybod bob llinall fy hun a pobl arall. Isio wneud job yn dda i Clint Eastwood yn cyfarwyddo. A wedyn, diwrnod cyntaf wan, dyma, oedden ni gyd yn Ellis Park. A wedyn fi a actor arall, Tony Cygore, oedd yn chwarae Jason. Dyma Clint Eastwood y boss wan. Dyma ni yn Ellis Park. Dyma fo'n galw fi a Tony draw. Ac dyma fo'n dweud, "Okay, Tony, I want you to walk up the stairs. And Julian, you walk down the stairs and you meet here in the middle. And we're gonna film the anthems. It's a real big part of the movie. Real important part of the movie." Okay, reit. Mi'n trio meddwl lan. Edrych ar y sgript. Dwi'n cofio golygfa am yr anthems, dod. Dwi ddim yn dros bob dim. Dwi'n thorough iawn. Dwi'n gwybod llinella fi. "Okay, Tony, I'm going to start with you. I'm going to come in real tight. Big close-up of you. I want you to sing the cozy part. You know, the first cozy sikale. And then Julian, I'm going to be on a real big close-up of you as well. And I want you to sing the Afrikaans part. Real good." Oh, medda fi. Oh. You do know it, right? In my best Sir Fôn. No, not really. Okay. Well, I guess you're the strong silent type, right? Okay, roll cameras. A dyna fi, nes I ddim canu'r anthem, a chwarae teg I Tony, nath o ddim canu'r anthem hefyd. A fy ni yna wedyn am weddill y pethefnos yn ail greu y ffeinal. Si nôl I Cape Town, hedon yn ôl, a nôl i'n Angaredig, a chwarae teg I Clint, oedd wedi reid poster i'r clwb, di arwyddo, mae ar y wal yma, gyn Clint Eastwood, a hefyd Morgan Freeman wedi arwyddo crys rygbi yn Angaredig. Felly oedd o'n dipyn o brofiad.